이 시간 다 같이 묵상 기도 드림으로 주일 예배를 시작하겠습니다. Начнем наше богослужение воскресное с молитвы молчания. 사도신경으로 우리의 신앙을 고백하겠습니다. Признаемся своей вере апостольским символом веры. верую в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего, погребенного, воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Веру в Святого Духа, веру в единую святую христианскую церковь, общение верующих, прощение грехов, воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. 오늘 우리에게 주시는 말씀을 읽겠습니다. Давайте прочитаем Божье Слово. 오늘 우리에게 주시는 말씀은 출애굽기 20장 7절의 말씀입니다. Сегодняшнее слово Исход, 20 глава, 7 стих. 20장 7절의 말씀을 세 번 읽도록 하겠습니다. Давайте 7 стих прочитаем 3 раза. 너는 내 하나님 Не 여호와 произноси имени 이름을 Господа Бога 망령되게 부르지 твоего 말라. напрасно, ибо 여호와는 그 Господь не 이름을 оставит без 망령되게 부르는 наказания 자를 того, 죄 кто 없다 произносит 하지 имя Его 아니하리라. напрасно. 이슈라스. Не 너는 내 произноси 하나님 여호와 имени 이름을 Господа Бога 망령되게 твоего 부르지 напрасно, 말라. ибо Господь не 여호와는 그 이름을 оставит без 망령되게 наказания 부르는 того, кто 자를 죄 произносит 없다 имя 하지 Его 아니하리라. напрасно. 바스레드니 Не 너는 내 произноси 하나님 имени 여호와 Господа 이름을 Бога 망령되게 твоего 부르지 напрасно, 말라. ибо 여호와는 그 Господь не 이름을 оставит без 망령되게 부르는 наказания 자를 того, кто 죄 없다 произносит 하지 имя Его 아니하리라. напрасно. 아멘. 이 시간에는 소 안드레이 그룹바에서 찬양을 하도록 А 하겠습니다. сейчас будет восхваление группы Андрея Со. Ни за что не поменяю Бога моего. Людская благодарность не нужна мне. Только Бог любимый в жизни, помощь для меня, Боже. Хочу взирать я на Тебя. Господа, я люблю всей душой и сердцем всем, лучшим другом стать хочу для Господа лишь моего. Ни за что не поменяю Бога моего. Людская благодарность не нужна мне. Только Бог любимый в жизни, помощь для меня, Боже. Хочу взирать я на Тебя. Господа, я люблю всей душой и сердцем всем, лучшим другом стать хочу для Господа лишь моего. Господа, я люблю всей душой и сердцем всем, лучшим другом стать хочу для Господа.
오늘은 본문의 말씀을 가지고 진실하라는 제목으로 말씀을 나누고자 합니다. И сегодняшняя тема, нашей проповеди – это «Будь истинным». 지금 우리는 계속해서 10계명의 말씀을 나누고 있습니다. Мы с вами продолжаем рассматривать 10 заповедей. 지난주는 제2계명에 대해서 말씀을 И 나누었습니다. прошлое воскресенье мы рассматривали вторую заповедь. 2계명의 핵심은 하나님을 하나님답게 섬기라라는 것이었습니다. И, как мы говорили, что суть второй заповеди заключается в том, чтобы мы служили Богу как угодно Ему. 어떻게 하나님을 하나님답게 섬길 수 Тогда 있습니까? как же мы можем правильно служить Богу? 하나님을 우상처럼 섬기지 않는 것이었습니다. И, конечно же, я говорила, что мы не должны делать из Бога идола. 따라서 하나님을 어떤 형상으로 만들어서는 안 되는 И 것입니다. также нельзя превращать Бога в какую-то форму либо изображение. 하나님을 형상으로 만드는 것 자체가 이미 하나님을 우상처럼 섬기는 것과 같습니다. И то же самое создание Бога в образе или изображать Его, это равносильно, что мы превращаем Бога в идола и поклоняемся. 왜 하나님을 형상으로 만들어서는 안 됩니까? Почему же мы тогда не должны, и мы не имеем права превращать Бога именно в изображение? 하나님은 창조주시기 때문에 하나님을 형상에 담을 수 없는 것입니다. Потому что Бог, Он творец, и поэтому мы не можем Бога вложить в форму. 그리고 하나님은 장소에 제한되지 않고 자유로우신 분이시기 때문에 움직이지 않는 형상이 하나님을 대신할 수가 없는 것입니다. И Бог, Он свободный, и мы не можем Его ограничить пространством, поэтому мы не можем вложить Его в идола, который не двигается. 따라서 우리는 하나님의 형상이 아니라 하나님의 소리, 즉 하나님의 말씀을 읽고 듣고 깨닫고 교제하는 것을 통해서 하나님을 섬길 수 있다라고 했습니다. И я также говорила, что мы можем служить Богу, не Богу, как превращать Его в идола, а наоборот, слышать глаз Его, слушать Слово, читать и размышлять над Словом Его. Таким образом мы можем так служить Богу. 이것을 요한복음 4장 24절에서도 예배하는 자는 영과 진리로 예배하지니라라고 말하고 있습니다. И от Иоанна в 4 главе 24 стихе также и говорится, поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине. 성령은 진리의 영입니다. И Святой Дух — это Дух истины. 그리고 여기서 진리라고 하는 것은 하나님 자신을 의미하고 또 하나님의 말씀을 의미하는 И 것입니다. поэтому здесь и истина означает и сам Бог, и также Его Слово Божье. 그래서 성령은 진리, 즉 하나님의 말씀으로 자기 백성들을 인도하시는 것입니다. И поэтому истина, то есть Слово Божие, Бог ведет свой народ именно Словом истины, Словом Божьим. 또 성령께서는 말씀을 이해하고 또 말씀을 사랑하고 실천할 수 있도록 도와주시는 분이십니다. И также Святой Дух помогает, чтобы мы смогли понимать Слово Божье, потом, чтобы мы его любили и смогли его реализовывать, практиковать в жизни. 때문에 이 성령을 의지하는 것을 통해서만 하나님을 바르게 섬길 수 있는 것입니다. И поэтому, если мы уповаем на Святого Духа, то тогда мы можем правильно служить Богу. 성령의 인도를 받아서 말씀과 동행하는 삶, 그것이 바로 하나님을 하나님답게 섬기는 방법이다라는 것입니다. Поэтому следовать указаниям или уповать на Святой Дух, это и как раз и будет являться правильным служением Богу, то есть жить по Слову Божьему. 오늘은 10계명 말씀 가운데 세 번째 계명의 말씀을 나누고자 합니다. И сегодня мы хотим с вами рассмотреть третью заповедь. 이 3계명의 이 말씀의 제목을 진실하라라고 그 제목을 정해 보았습니다. И я именно назвал третью заповедь, именно взял тему «быть искренним». 여러분 모두는 진실한 삶을 살고 계십니까? И живете ли вы правдивой истинной жизнью? 여러분 진실하다는 것이 무슨 뜻일까요? Тогда быть правдивым, что это означает? 사실을 사실 그대로 말하고 인정하는 것입니다. И то есть, правдивость, то есть говорить как есть, то есть говорить по правде. 진실의 반대말은 거짓입니다. И противоположность правде — это ложь. 거짓은 사실을 사실 그대로 말하지 않고 또 인정하지 않고 그것을 왜곡하는 것을 의미합니다. И ложь не признает правду и искажает именно факты правды. 그런데 많은 사람들은 자기의 유익이나 또 다른 사람들의 그 비난을 피하기 위해서 진실보다는 거짓을 택할 때가 많다는 것입니다. И многие люди выбирают не правду, а ложь именно ради своей выгоды или чтобы избежать критики других людей. 그러면서도 자기의 잘못을 인정하거나
또 그 잘못을 크게 생각하지 않는 사람들이 많다는 것입니다. И много людей, которые не признают, что они неправильно себя ведут, и также и они даже не думают, что они неправильно поступают. 왜냐하면 다른 사람들도 역시 거짓을 말하고 행하기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что и другие тоже действуют, и они лгут. 그래서 이것은 단지 믿는 사람만이 아니라 믿지 않은 사람 모두에게 해당되는 것이다 라고 말할 수 И 있습니다. мы можем сказать, что в равной степени относится также это и к верующим, а не только к неверующим. 왜 우리가 지금 진실과 거짓의 이 의미를 말하고 있습니까? Почему же мы сейчас и говорим о смысле, что такое правда и что такое ложь? 오늘 다루는 이 계명과 관련이 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Это как раз именно связано с заповедями. 제3계명은 여호와의 이름을 망령되이 일컫지 말라입니다. И третья заповедь гласит: «Не произноси имени Господа Бога твоего напрасно». 이것을 쉽게 표현하면 하나님의 이름을 헛되게 또는 거짓되게 사용하지 말라라고 할 수 То есть, 있습니다. другими словами, можно сказать, да, не произноси имени Господа Бога напрасно или ложно. 또는 하나님의 이름을 잘못 사용하지 말라 이렇게 번역할 수가 있습니다. И мы можем также перевести: «Не произноси просто так, неправильно имя Божье». 어떻게 번역을 하든 하나님의 이름에 강조가 있습니다. Но как бы мы ни перевели, здесь идет акцент на имя Божье. 하나님의 이름을 바르게 사용하는 것이 아니라 내 욕심을 위해서 거짓되고 잘못되고 헛되게 사용하는 것, 이것을 지금 경고하고 있다는 То есть, 것입니다. другими словами, предостерегает, чтобы мы не использовали имя Божье лживо или неправильно или тщетно для своей выгоды, для своей жадности. 예, 구체적으로는 어떤 경우를 가리키는 것일까요? И если брать более конкретный случай, то какой это будет? Что? Как мы можем объяснить? 하나님 앞에서 거짓 또는 헛되게 맹세를 하는 경우입니다. То есть это случай, когда мы клянемся ложно либо напрасно пред Богом. 또 사람 앞에서 하나님의 이름으로 맹세를 하는데 사실은 거짓으로 맹세하는 것을 의미합니다. И также, например, люди, да, клянутся именем Божьим, и они как бы произносят это и говорят это ложно, неправильно. 이 두 가지의 경우, 이 맹세에 관한 이 두 가지의 경우를 우리가 성경에서 한번 찾아보기를 И 원합니다. как раз именно вот эти два случая давайте рассмотрим через Библию. 첫 번째는 신명기 23장 21절에 나와 있는데 이것은 하나님과의 서원, 즉 약속이 나와 있습니다. Во-первых, да, получается, говорится это во Второзаконии в 23 главе, в 21 стихе, то есть это обет или обещание, данное пред Богом. 여러분, 서원이라는 것, 약속이라고 하는 것은 하나님께 하나님 제가 이렇게 하겠습니다라고 하는 맹세입니다. И что же такое обет? Это своего рода клятва. Ты клянешься Богу и говоришь: «Бог, я так и так сделаю». 사무엘상 1장에 보면 한나가 자식이 없으니까 하나님이 만약에 나에게 자식을 주시면 내가 평생에 그를 드리고 그 머리에 삭도를 대지 않겠습니다 라고 약속을 합니다. И в Первом царстве, в первой главе мы видим Анну. У нее не было детей, и она говорит Богу: «Если презришь и дашь дитя, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы его». 네, 사사기 13장에도 보면 삼손의 이야기에서도 역시 이런 내용이 나와 И 있습니다. в книге Судей, в 13 главе, то же самое говорится и о Самсоне. 그러니까 이런 약속은 하나님의 이름을 지금 걸고서 하나님 앞에 맹세하는 것입니다. И поэтому именно такой обет, либо обещание, то есть это дается во имя Бога, то есть ты клянешься именем Божьим. 그러니까 저 같은 경우도 고등학교 2학년 때 목사가 되겠다. 이렇게 하나님 앞에 약속을 했습니다. И то же самое я дал обещание Богу стать пастором, когда учился в старшей школе, в старших классах. 여러분들도 하나님 앞에서 약속을 해보신 분들도 계시죠? И, наверное, среди вас есть кто давал именно обещание Богу. 자, 이렇게 약속을 했으면, 서원을 했으면 마땅히 하나님 앞에서 그 약속을 지켜야 됩니다. И, конечно же, если мы даем обет, то обязательно мы должны исполнить его, хранить этот обет. 그래서 신명기 23장 21절 말씀에 보면은 하나님 앞에 약속을 했다면 그것을 갖는 것을 더디하지 마라, 지체하지 말라 이렇게 말씀하고 있는 것입니다. И поэтому и написано во Второзаконии 23-21, если ты даешь обет пред Богом, ты немедленно должен исполнить его. 예, 그 약속을 뒤로 자꾸 미루지 말라라고 하는 것입니다. То есть не откладывай его постоянно. 그리고 23절 말씀을 보면 입으로 말한 그대로 실행하도록 유의하라 이렇게 말씀하고 И в 있습니다. 23 стихе написано, что вышло из уст твоих, соблюдай и исполняй. 하나님 앞에 약속을 했으면 그 약속을 바꾸지 말고
하나님 앞에 약속한 그대로 지켜라라고 하는 것입니다. То есть, если ты дал обещание пред Богом, ты не должен уходить от него, ты должен исполнять его, как и обещал. 그런데 우리는 막상 어떤 일이 이루어지고 나면 자꾸 이런 핑계 저런 핑계를 대면서 그 약속을 지키는 것을 뒤로 자꾸만 미룹니다. А что у нас происходит? Когда, например, какое-либо дело сделано, то мы откладываем этот обет, давая себе любые там оправдания. 그런 다음에 마침내는 그 약속을 완전히 다 잊어버리게 됩니다. А в конце концов мы даже забываем об обете или обещании данным. 때문에 그 신명기 23장 21절 말씀을 보면 여호와께서 반드시 그것을 너에게 요구하실 것이다. 이렇게 말씀을 하고 있는 거예요. Ну и даже во втором законе, 23-21, и написано: «Ибо Господь Бог твой взыщет его с тебя». 때문에 우리는 잊어버릴지 모르겠지만 하나님은 절대로 잊어버리지 않는다는 것을 말씀하고 있는 И 겁니다. поэтому и слово говорит, что человек может забыть, но Бог никогда не забывает. 그래서 하나님하고 약속을 했으면 반드시 그 약속을 지켜야 된다는 И 것입니다. поэтому, если мы дали обещание Богу, то обязательно мы должны его хранить и выполнять. 예, 두 번째는 사람 앞에서 맹세하는 것입니다. И, во-вторых, это обещание или клятва между людьми. 여러분 레위기 19장 12절에 보면 이런 말씀이 나와 И к 있습니다. Левитам в 19 главе, в 12 стихе говорится так. 너희는 내 이름으로 거짓 맹세함으로 내 하나님의 이름을 욕되게 하지 말라. 나는 여호와니라. 이렇게 말씀하고 있습니다. «И не клянитесь именем моим во лжи, и не бесчестие имени Бога твоего, я Господь». 이 말씀을 보면 마치 오늘 이 3계명을 쉽게 번역을 해놓은 것과 같습니다. И, наверное, если это слово сравнить и с сегодняшним словом, третья заповедь, как раз она и переведена очень легко, хорошо. 여러분 우리가 다른 사람들 앞에서 야, 내가 하나님의 이름으로 맹세해. 이렇게 말하는 경우가 있다는 И 것입니다. много таких случаев, когда люди говорят: «Клянусь я именем Божьим». 상대방이 내 말을 믿지 않을 때에 그걸 믿을 수 있도록 내 말이 진실하다고 하는 것을 말하고 싶을 때 그렇게 이야기하는 И 것입니다. когда, например, мой собеседник, он не верит моим словам, и я хочу, чтобы он поверил, мы всегда частенько так говорим. 그런데 그때에 그 사람 앞에서 거짓으로 맹세해서는 안 된다는 것입니다. Но даже в этом случае, когда мы клянемся, перед другими людьми, мы не должны клясться ложно. 만약에 여러분 하나님 앞에 맹세한 것을 지키지 않고 또 사람 앞에서 거짓으로 맹세한다고 한다면 여러분 어떤 결과가 일어나겠습니까? Но если же, мы клянемся пред Богом и не храним это обещание, и если мы ложно клянемся перед людьми, тогда какой будет результат? 먼저 만약에 하나님과 맹세를 하고서도 지키지 않는다고 한다면 어떤 결과가 일어나냐는 В 것입니다. первую очередь, если мы клянемся пред Богом и не соблюдаем, и не выполняем, то какой будет результат? 사람들은 하나님에 대한 두려움이 없어질 것입니다. Тогда люди перестанут бояться Бога. 하나님하고 약속하고 나서도 지키지 않아도 되는구나 이런 생각을 하게 된다는 И 거예요. тогда люди подумают: да, я дал обещание, но можно его и не хранить, и не выполнять. 내가 아주 급한 그런 상황이 되면 내가 하나님의 그 이름을 함부로 사용하고 맹세해도 되는구나 이런 생각을 하게 된다는 И тогда 것입니다. подумать: да, у меня была такая очень чрезвычайная ситуация, я поэтому воспользовался именем Божьим. И вообще тогда можно имя Бога использовать неосторожно, либо как попало. 그러면 사람들은 하나님의 이름을 아주 쉽게 생각하게 될 И 것입니다. тогда люди они очень легко относиться к имени Божьему. 또 하나님께 거짓말하는 것을 두려워하지 않게 될 것입니다. И тогда люди перестанут бояться лгать пред Богом. 그러면 높여져야 될 그 하나님의 그 이름이 마치 우상보다 못한 그런 이름이 되고 만다는 И 것입니다. получается, мы должны, наоборот, возносить имя Божье высоко. А получается, если будем так себя вести, то мы будем ставить имя Божье ниже даже идолов. 대표적인 사람들이 바로 바리새인들과 서기관들 아닙니까? И типичный представитель как раз и являются фарисеи и книжники. 그들은 하나님에 대한 그 맹세를 자기 마음대로 해석을 하고 엉터리로 사람들에게 가르쳤습니다. И они, клятвы пред Богом трактовали, как им было удобно, и неправильно также они учили людей. 예, 그래서 하나님이 아니라 땅이나 예루살렘 성 이런 것을 두고 맹세를 하게 되면 하나님께 한 것이 아니기 때문에 그 맹세 안 지켜도 돼
이런 식으로 가르친 겁니다. И то есть клятву они возносили не пред Богом, а клятва земли или Иерусалима. И поэтому они считали, так как клятва не для Бога, тогда мы можем эту клятву, в принципе, которую дали, не соблюдать. 마태복음 23장에 보면 이런 그들의 잘못된 모습이 잘 나와 있습니다. И как раз от Матфея 23 главе очень подробно говорится о их неправильном поведении. 16절 그 이하를 보게 되면 바리새인들이 어떻게 가르치느냐? 성전으로 맹세하면 그러면 안 지켜도 되지만 성전 안에 있는 금으로 맹세하면 지켜야 된다. 이렇게 가르칩니다. И как раз 16 стих и очень хорошо показывает о их неправильном учении. Они говорили, если кто поклянется храмом, то ничего, а если кто поклянется золотом храма, то повинен. 제단을 두고서 맹세하면 안 지켜도 되지만 제단 위에 그 예물을 두고 맹세하면 꼭 지켜야 된다. 이렇게 가르칩니다. То есть они говорили, если мы клянемся жертвенником, то можно, в принципе, не соблюдать, а если же клянемся предложениями жертвенника, алтаря, тогда нужно соблюдать. 그러니까 하나님께 했던 그 맹세 가운데 어떤 맹세는 지켜야 되고 어떤 맹세는 안 지켜도 된다. 이런 식으로 가르친 것입니다. То есть они сами выбирали, какую клятву можно будет, выполнять и хранить, а какую клятву нет. 여러분, 앞에서도 이야기했지만 사람이 급하면 상황이 어려우면 하나님 도와주세요. 그러면 제가 이렇게 하겠습니다. 라고 하나님께 약속을 합니다. И как я уже говорил, когда у человека чрезвычайная ситуация или когда ему тяжело, он просит Бога, Бог, помоги, и тогда я сделаю так. 그런데 상황이 좋아지면 편안해지면 마음이 변해버리는 거예요. Но когда ситуация улучшается и человеку комфортно, тогда он меняет свои мысли. 그래서 내가 하나님께 드리겠다는 것, 또 하겠다는 것, 이게 아까운 마음이 든다는 И 것입니다. тогда человеку становится жалко все, что он обещал, или он, если обещал дать свое сердце, ему это жалко. 그래서 내가 어떻게 하면 이 맹세를 지키지 않을 수 있을까 이런 생각을 합니다. И тогда человек думает, как же я могу не выполнять клятву? 이렇게 잘못된 생각에 대해서 바리새인들은 그들을 바르게 가르치기보다는 오히려 그 사람들을 더욱더 잘못된 길로 이끌었다는 И 것입니다. поэтому фарисеи и книжники, вместо того, чтобы учить правильно, они, наоборот, учили и вели людей в неправильном направлении. 때문에 마태복음 5장 34절에 보면 예수님은 도무지 맹세하지 말라라고 말씀합니다. И поэтому и Иисус от Матфея в 5:34 говорил, не клянись. 물론 절대로 약속해서는 안 된다 이걸 말하는 게 아닙니다. Конечно же, это не говорит о том, что мы не должны давать обещания. 바리새인과 서기관의 잘못된 모습 때문에 그렇게 말씀하는 Он 것입니다. сказал, потому что видел, как неправильно себя вели книжники и фарисеи. 그런 식으로 핑계를 만들려면 차라리 맹세 자체를 하지 말라는 거예요. И если ты оправдываешься этим, тогда лучше вообще не давать клятву. 왜 그렇습니까? Почему? 여러분 성전이든 성전 안에 있는 것이든 재단이든 재단 위에 있는 것이든 그것은 다 하나님께 속한 것입니다. Потому что неважно, либо храм, либо что в храме находится, либо это жертвенник, или что на жертвеннике находится, это все принадлежит Богу. 따라서 그것들을 두고 맹세하는 것은 결국 하나님께 맹세한 것과 똑같습니다. И то есть, если мы именно клянемся этим, это равносильно, что мы клянемся пред Богом, Богу. 그러니 결코 헛된 맹세를 하지 말라는 것입니다. И то есть, и поэтому, чтобы не была ваша клятва напрасной. 또 맹세했다고 한다면 어떤 경우라도 심지어는 내게 손해가 온다 할지라도 반드시 하나님 앞에 그 약속한 것을 지켜야 된다는 것입니다. И если мы даем клятву, неважно, может быть, это нанесет ущерб нам, но мы должны держать свою клятву перед Богом. 여러분 또 사람과 사람 사이에도 И 마찬가지입니다. то же самое в отношениях между людьми. 예를 들어서 내가 상대방에게 진실을 말하는데 상대방이 내 말을 믿어주지 않습니다. Например, я собеседнику говорю правду, а собеседник мой не верит. 그럴 때 내가 정말로 진실을 말하고 있다는 그런 차원에서 내가 하나님의 이름으로 너한테 맹세한다. 이렇게 이야기를 합니다. И тогда человек, чтобы собеседник его поверил, и говорит, я клянусь именем Бога. 그러니까 내 말이 진실이라는 것, 내 행동이 거짓이 아니라고 하는 것을 바로 하나님의 그 이름을 가지고 지금 약속을 하고 있는 И 거예요. поэтому человек, он именем Господа начинает клясться для того, чтобы собеседник поверил его и поверил в правдивость его слов и действий. 그래서 칼빈도 그 십계명 설교를 보면 거기에서 맹세라고 하는 것은 사람들과의 교통을 위해서
꼭 필요한 방법이다. 이렇게 가르치고 있습니다. И Кальвин тоже в своей проповеди о 10 заповедях, он говорил, что вот именно и клятвы это тоже есть как необходимый способ общения людей. 그러면 상대방은 어떤 생각을 하겠습니까? И тогда получается, твой собеседник, как он может подумать? 이 사람이 하나님의 이름으로 맹세했는데 설마 이 사람이 거짓말하겠는가? 이런 생각을 합니다. И тогда собеседник подумает, ну он клянется именем Божьим, ну неужели он врет? 그런데 나중에 보니까 그것이 다 거짓말로 드러나게 됐다는 것입니다. Но позже оказывается все это ложью. 근데 여러분 다시 한번 생각해 보십시오. Давайте тогда еще раз подумаем. 이런 일이 반복되면 어떻게 되겠습니까? И если постоянно это будет повторяться, что будет в результате? 더 이상 서로를 믿는 것이 불가능합니다. Тогда мы не можем друг другу доверять. 아니 하나님의 이름으로도 거짓말을 하는데 내가 어떻게 저 사람을 믿을 수 있겠는가? 이렇게 생각한다는 И мы 것이죠. можем подумать, если даже он лжет и в своей лжи использует имя Господа, то как же мы можем этому человеку доверять? 그러면 그 공동체, 그 사회는 서로를 믿지 못하고 거짓으로 가득 찬 그런 곳이 되고 만다는 것입니다. И поэтому это сообщество или общество, да, не будет доверять друг другу, и это станет местом полной лжи. 따라서 사람들과의 관계에서 맹세를 할 때는 항상 진실만을 두고 맹세해야 된다는 거예요. И поэтому, когда в отношениях с людьми мы клянемся, мы обязательно наша клятва должна быть истинной, правдивой. 이것을 마태복음 5장 30절에서 예수님은 이렇게 말씀을 하고 있습니다. И Иисус от Матфея в 5:37 говорил так. 오직 너희 말은 옳다, 옳다, 아니라, 아니라 하라. 이에서 지나는 것은 악에서 나오는 것이다. 이렇게 말씀하고 있습니다. Но да будет слово ваше да, да, нет, нет, а что сверх этого, то от лукавого. 한마디로 진실하라라고 하는 것입니다. То есть одним словом можно сказать, будь искренним, правдивым. 사실을 왜곡하지 말고 있는 그대로 말하는 거예요. То есть не искажай правду, говори как есть. 내가 그것을 했으면 했다, 옳다라고 인정을 하고 하지 않았으면 아니다, 하지 않았다. 이렇게 있는 그대로 말을 하라는 것입니다. И если это ты сделал, то признавайся, да, я это сделал. Если ты этого не делал, говори, нет, я не делал. 그럼에도 불구하고 나의 이 진실한 것을 상대방이 믿지 않을 때 바로 그때에 하나님의 이름으로 맹세해라. 이런 뜻인 것이죠. Ну и если даже в этом случае мой собеседник не верит, тогда в этом случае мы, да, клянемся именем Бога. 우리가 이렇게 진실을 말하게 되면 어떤 결과가 옵니까? И если мы будем говорить правду, тогда будет какой результат у нас? 그러면 사람들에게서 하나님의 이름이 높여진다는 거예요. И тогда люди будут возвышать имя Божье. 아, 하나님의 이름으로 맹세하면 정말로 그 사람이 진실을 말하고 있는 것이야. 이렇게 믿게 된다는 И 것입니다. тогда человек, он будет верить, что если да, он клянется именем Божьим, то он говорит правду. 근데 여러분, 여기서 다시 한번 더 깊이 생각해 보기를 원합니다. Но я желаю, чтобы мы еще раз здесь задумались. 물론 맹세를 지켜라라고 하는 것에는 하나님의 이름을 욕되지 않게 하기 위해서 이렇게 하는 것이죠. Конечно же, да, говорит, соблюдай клятву. То есть, другими словами, да, не надо, нельзя хулить имя Божье. 그런데 더 생각해 보면 바로 우리를 위해서 그렇게 한다는 것입니다. Но если еще более, да, если еще подумать, то, наверное, мы это используем для себя, ради себя. 사실 우리가 맹세를 지키지 않는다고 해서 실제로 하나님의 영광이 훼손되는 것이 아닙니다. И то, что мы не выполняем клятву, это не означает, что слава Божья будет подорвана. 그런데 거짓을 두고 맹세하면 사실 가장 피해를 보는 사람은 바로 내 자신이라는 거예요. И, конечно же, мы клянемся, да, ложно или это обман. Тогда, конечно, пострадает кто? Пострадаем мы, я. 그 사람은 거짓의 노예가 됩니다. И тогда этот человек станет именно рабом обмана, лжи. 그 사람의 인생은 거짓으로 가득 찬 헛된 인생이 되고 И 맙니다. тогда его жизнь будет, да, в обмане, и будет напрасна его жизнь. 그래서 바로 성경은 그런 인생을 두고서 거짓으로 가득 찬 그런 인생을 두고서 세상 사람의 인생, 나아가서 사탄의 종이 된 인생이다. 이렇게 말하고 И 있습니다. как раз и Библия и как раз называет жизнь, именно такую жизнь, именно жизнь мирского человека. То есть это жизнь человека, который находится под сатаной. 여러분 요한복음 8장 44절에 보면 거짓을 따라 살아가는 유대인들을 향해서 예수님이 너희는 거짓의 아비다. 너희는 너희 아비는 거짓 마귀. 이렇게 이야기를 하고 있다는 거예요. И от Иоанна 8:44 Господь и говорит иудеям, которые находились во лжи, Он сказал, ваш отец дьявол. 즉 마귀에게 속한 사람이라는 То есть 것입니다. они относятся к дьяволу. 여러분 마귀는 아담과 하와에게 선악과를 먹으면 눈이 밝아서
하나님처럼 된다. 이렇게 거짓말을 했습니다. И также сатана, да, он обманул Адама и Еву и сказал, что если вы вкусите плоды с дерева познания добра и зла, то откроются ваши глаза и будете как боги. 그래서 거짓말을 통해서 아담과 하와를 헛된 인생으로 만들어 버렸습니다. И именно из-за своей лжи сделал так, что жизнь Адама и Евы стала напрасной. 따라서 거짓으로 가득 찬 그 인생은 사단의 종이 되는 그런 인생이 되고 결국 헛된 인생이 된다는 것입니다. И то есть поэтому их жизнь стала тщетной, и они стали рабами сатаны. 그렇지만 하나님은 우리 인생이 헛된 인생이 되는 것이 아니라 의미 있는 인생이 되기를 원하십니다. Но наш Бог желает, чтобы у нас жизнь была не напрасной, а наоборот осмысленной. 바꿔 말하면 진리를 따라가는 그런 인생이 되기를 원하는 것입니다. То есть Он желает, чтобы в нашей жизни была истина осмыслена, и мы шли к истине. 때문에 바울 사도는 에베소서 4장 25절에서 거짓을 버리고 각각 그 이웃에 대해서 참된 것을 말하라. 이렇게 말씀하고 И 있습니다. поэтому апостол Павел говорил к Ефесянам 4:25, «Посему, отвергнув ложь, говорите истину каждый ближнему своему». 이것이 바로 하나님이 우리에게 원하시는 그런 인생이다라고 하는 것입니다. И поэтому и именно такой жизни, именно от этого хочет и желает от нас Бог. 때문에 우리는 제3계명을 긍정 명령으로 바꿀 수 있습니다. И поэтому третью заповедь мы можем поменять в повелительное наклонение. 어떻게 바꿀 수 있습니까? Как же можем поменять? 하나님의 이름으로 진실하게 맹세하라. 그리고 반드시 지켜서 하나님의 이름을 영화롭게 함으로 너희의 인생이 의미 있는 인생이 되게 하라. 이렇게 바꿀 수 있다는 Мы 거예요. можем поменять и говорить так: искренне клянись во имя Бога. И также сохраняй, охраняй и выполняй клятву, данную пред Богом, и чтобы возносить, славить Бога. И живи, чтобы у тебя жизнь была осмыслена. 그러면 우리가 어떻게 거짓이 아닌 진실한 삶을 살 수 있겠습니까? Тогда как же мы можем жить не лживо, а правдиво, правдивой жизнью? 여러분, 기독교 신학에서 사용하는 말 가운데 코람데오라고 하는 말이 있습니다. И в христианской семинарии, в теологии используется слово «карамдеу». 여기 코람데오에서 코람은 뭐뭐 앞에서라고 하는 뜻입니다. И «корам» означает «перед», 이 데오라고 하는 것은 하나님을 의미합니다. а «деу» означает «бог». 그래서 코람데오라고 하는 것은 하나님 앞에서 이런 뜻을 가지고 있는 И 것입니다. поэтому мы можем как перевести «пред Богом». 이것은 우리 그리스도인의 삶이 어떤 삶이 되어야 되는가 가르쳐주는 말입니다. И как раз и «карамдеу» и означает, как христиане должны жить пред Богом. 모든 나의 삶을 하나님 앞에서 살아간다. 이런 마음을 가져야 된다는 И 거예요. мы должны всегда не забывать, что мы живем пред Богом. 하나님이 나의 말과 나의 행동하는 모든 것을 보고 계신다는 이 사실을 늘 생각하면서 살아가라는 것입니다. И мы не должны забывать, что Бог наблюдает за нами, что мы говорим и как мы себя ведем. 여러분, 그런 사람은 진실한 삶을 살아갈 수 И 있습니다. тогда такой человек, он может жить правдиво. 여러분, 우리가 알다시피 다윗은 참 진실한 사람이었습니다. И, как мы знаем, Давид, он был искренний человек, истины. 어떻게 다윗이 그런 삶을 살 수 있었습니까? Как же он мог жить так? 시편 16편 8절을 보면 다윗이 말하기를 내가 여호와를 항상 내 앞에 모심이요 이렇게 말하고 있습니다. И в Псалме в 15-8 стихе Давид говорил так: «Всегда видел я пред собой Господа». 그러니까 다윗은 항상 자기 앞에 하나님이 계신다. 이걸 생각하는 것입니다. И всегда Давид, он думал, что Бог пред ним, и Бог наблюдает и видит. 그러니까 자기의 모든 삶은 하나님 앞에서의 삶이다. 이걸 늘 생각한 거예요. И он всегда думал, что вся его жизнь, она пред Богом, и Бог видит. 그러니 다윗은 항상 말하는 것, 행동하는 것, 바로 이것을 진실하게 하기 위해서 있을 수 있었다는 것입니다. И поэтому Давид всегда старался жить правдиво, и правдиво говорить, и правдиво действовать. 여러분, 반면에 아담을 생각해 보시기 И 바랍니다. наоборот, Адам. 그는 하나님의 말씀을 어기고 선악과의 열매를 따먹고 말았습니다. И, как вы знаете, да, он не послушался Слова Божия и вкусил плод с дерева. 그런 다음에 어떻게 했습니까? И потом, как он себя вел? 그는 숨었습니다. И он спрятался. 하나님의 눈을 피할 수 있다 생각한 것입니다. И он считал, что он может спрятаться от Божьего взора. 여러분, 가인 역시 И то 마찬가지입니다. же самое и Каин себя повел. 여러분, 가인은 자기 동생 아벨을 돌로 쳐서 죽였습니다. И Каин убил своего брата Авеля камнем. 하나님이 가인에게 말하기를 너의 동생이 어디 있느냐라고 물으셨습니다. И тогда Бог спросил: где твой брат? 그때 가인이 말하기를 내가 내 동생을 지키는 사람입니까? 라고 대답을 И 했습니다. тогда Каин отвечает: а разве сторож я брату своему? 가인은
하나님의 눈을 피해서 살 수 있다라고 생각했습니다. И Каин заблуждался, что он может уйти от взора Божьего. 하나님이 자기를 보고 있다? 그렇게 생각하지 않았습니다. И он не думал, что Бог наблюдает и видит. 자기의 삶, 내 삶이 하나님 앞에서의 삶이라고 한다는 것을 알았다고 한다면 그런 행동을 할 수 없고 그런 거짓을 말할 수가 없는 И 것입니다. если он понимал, что я живу пред Богом и Бог видит, тогда бы он так не лгал и не обманывал и не вел себя. 여러분, 코람데오의 정신을 가지고 있는 사람은 진실한 삶을 살아가지만 코람데오의 정신이 없는 사람은 거짓된 삶을 살아갈 수밖에 없는 것입니다. И, конечно же, у кого есть это понятие карамдео, тогда они живут правильно, истинно. А если нет этого понятия, тогда они живут в обмане. 하나님 앞에서 살아가고 있다. 이걸 믿는 사람은 하나님에게도 나아가서 사람에게도 진실을 말하면서 살아가게 되어 있다는 것입니다. И человек, который понимает, что живет пред Богом, он и пред Богом, и пред людьми, он живет правдиво, и он говорит правду. 그러나 하나님이 나를 보지 않고 있다. 이렇게 생각하면 하나님께도 거짓 맹세하고 사람에게도 거짓을 행하면서 살아가게 되는 것입니다. Ну, а если человек думает, что Бог не видит, то такой человек, он дает клятву ложную и Богу, и пред людьми. 그러니 여러분 항상 기억하시기를 И 바랍니다. поэтому я желаю, чтобы вы всегда помнили. 우리는 누구 앞에서 살아가고 있습니까? И мы живем, и кто видит, пред кем мы живем? 우리는 하나님 앞에서 살아가고 있습니다. Мы пред Богом. 나의 은밀한 마음, 나의 은밀한 모든 상황들조차도 내 생각조차도 하나님은 다 알고 또 보고 있습니다. И Бог, Он все тайное, все наши тайные мысли, все наши желания, Он все видит и знает. 이것을 안다면 진실하게 살아가십시오. И если мы это понимаем, мы должны жить искренне, истинно. 하나님과 약속했다면 지키시기를 바랍니다. И если мы дали обетование, обещание Божье, мы должны его хранить и выполнять. 사람 앞에서는 항상 거짓이 아닌 진실만을 말하고 진실만을 행하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы и пред людьми мы не говорили ложь, а мы наоборот жили правдиво и истинно, искренне. 그럴 때에 우리를 통해서 하나님의 이름이 모든 사람들 앞에서 높여지게 되어 있습니다. И тогда через нас, пред другими людьми, мы сможем будет возвышено имя Божье. 여러분의 그 삶을 통해서 하나님의 이름이 그 높여지는 하나님의 이름에 영광이 돌려지는 그런 인생들 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Я желаю, чтобы в вашей жизни, через вашу жизнь возвышалось и прославлялось имя Божье. 아멘. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님 앞에서 우리가 진실하게 살아가기를 원합니다. Господь, мы пред Тобою хотим жить правдиво. 하나님 앞에 약속했으면 지키기를 원합니다. Господь, если мы дали обещание пред Тобою, мы просим Тебя, чтобы мы смогли сохранить и хранить и выполнять это обещание. 사람 앞에서도 진실하기를 원합니다. Господь, и пред людьми мы хотим быть правдивыми. 어떤 경우든 거짓이 아니라 진실만을 말하도록 도와주시옵소서. Господь, в любой ситуации, чтобы мы не ложь говорили, а только правду. 그래서 내가 믿는 그 하나님의 이름이 모든 사람들을 통해서 높여지도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы имя Твое и смогло возвышаться. 예수님의 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 찬송가 467장 467. Ищите прежде Царства Божия, И правды Его. все остальное приложится вам. Аллилуйя, аллилуйя. Просите, и дано будет вам, ищите,
나의 존재 수치제이 아가랴탐 할렐루야 Царство Божье не пища и питье, а праведность себе. И радость Божья в Святом Духе. 같이 기도합시다. Давайте вместе помолимся. 시간 통성으로 기도하기를 원합니다. Хотел бы, чтобы в этот час мы смогли вместе возносить молитву. 그 까란찐이 6월 1일까지 다 끝날 수 있도록 위해서 기도해 주시길 바랍니다. Давайте мы будем молиться, чтобы самоизоляция закончилась поскорее и была она до 31 мая. 그래서 빠른 시간 내에 다시 우리가 예배할 수 있도록 도와달라고 기도합시다. Давайте будем молиться, чтобы мы смогли побыстрее приходить в храм и возносить тебе хвалу, и чтобы мы приходили к тебе на богослужение. 또 이 러시아의 코로나 비루스 이것이 더 이상 확산되지 않도록 점점 더 약해질 수 있도록 도와달라고 기도합시다. И давайте будем молиться, чтобы остановилось распространение коронавируса. 함께 기도합시다. Давайте будем вместе молиться. 하나님 아버지, Господь, в этот час мы молим Тебя, чтобы Ты благословил, Господь. Благослови, Господь, хорошо, чтобы поскорее, Господь, мы смогли прийти на 하나님 богослужение. 계시고 주여, 이 까란찐이 끝나서 우리 예배할 수 있도록 도와주시옵소서. 나아가서 하나님이 이 러시아 땅에 하나님의 빨리 이런 어려움들이 지나갈 수 있도록 도와주시고 하나님 빨리 코로나 비루스가 약화되어서 모든 기쁨 가운데 하나님 생활하고 신앙생활을 같이 해주시고 그래서 하나님 우리가 기쁨으로 모여서 예배하며 교제하는 그런 시간이 속히 찾아올 수 있도록 도와주시옵소서. 어려움 겪고 있는 모든 사람들에게 하나님 속 회복될 수 있는 은혜를 더하여 주시옵소서. 하나님, 우리가 진실하게 살아가기를 원합니다. Господь, мы просим, чтобы мы смогли правдиво жить пред 또 Тобой. 하나님, 이 자가격리가 빨리 끝나서 함께 예배할 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы поскорее закончилась эта самоизоляция, и мы смогли приходить на поклонение к Тебе. 그리고 러시아 땅에 이 코로나 바이러스가 더 이상 확산되지 않도록 붙잡아 주시기를 원합니다. Господь, мы просим Тебя, чтобы Ты поддержал Россию, чтобы прекратилось распространение коронавируса. 그때까지 우리의 믿음을 지켜 주시옵소서. Господь, до тех пор мы просим Тебя, чтобы Ты поддержал и укрепил нашу веру. 예수님 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и огромная любовь, 성령님의 인도하심이 вождение и защита Святого Духа 하나님 앞에서 사람 앞에서 진실하게 살아가기를 원하는 모든 성도들 위해 и над нашими святыми, которые жить хотят правдиво пред Богом и пред людьми, 성도들의 가정과 직장과 사업 и 위에 над их семьями, над работой и в бизнесе, 또 이 땅 살림과 러시아 위에 и над Сахалином и над Россией. 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. Пребудет отныне во веки веков. 아멘. Аминь.
예, 감사합니다. Спасибо 다음에 большое. 만날 때까지 건강하시길 바랍니다. Желаю, чтобы у вас было крепкое здоровье и до встречи. 감사합니다. Спасибо.